Rolling Mills yukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo enkale iyuerengia na boigo ekogokiriso lyao chingaki ogoswasa yegakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabonelia Chaco Gray, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green obutambe gwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gokwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores yego toka se enyumba ya Ouru Complex imiyumucho yigo busongo eyuerangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Well, yo. Kichwa njicho acha mambo yako bwana. Najma. Oa. Oa Najma. Oe, hausinambia kama umekufa geto. Acha michezo yenu ya kufia geto. Najma. He? Najma. Gerali kwere bujando nsia soligarity TV yao njete ya Getembe TV ema goroba ya lero litukeliga lya Jumapili gitariki nibere cyomo tienyi oikumi na limo omwaka w'ekirubere ena merongibere eneyemo chinga kya manga ganta koneke wa chinsemo ao ime na isiko ya gusio mwancho muligerali na boigo ayande amange aganta ko agosa ganta ko koneke wa ekenge magochaka litukya Jumatatu ikalituko lya lero namuna butambe lituko lya lero ngoji tolgotwara egeikaro astoko chikojanga batoko ligerali alia nyale kabaga koneke wa chinsemo ao nyaga batugo kwanira igoro ya amangana yebyama mwancho muligerali aso konyoretu omo waziri omukoro muske Dr. Fred Matiang'i na nyakabaga choromna omokonyi bomurayo monewe kyama gya Jubilee na boigo amangana nde yebyama na genta sense ya Kenya boigo aba orokia bechi University of Lecturers na barabu niko baro mugiro obwemeremo
na boigo ayande amange ajua gende akone na boigo umonjo muligereri abali mina barabungu chibali konyora bakwanyora boyo bwabo kubwatakana ngamba anya kabugo ikasense ya Kenya kosinza mu cha Mombasa lituko lya ichuma ayona yanda mango umonjo muligereri amange na ritwanya ko tojo kwanira sensemo ya kabiri yenkwana usege ikaro kya getembele lituko lya lero kolinda sebonega turaenda se ekiunga chinsebire osamana mayekyo ka chinsebire njeni ngoro kwaro ni ototo nyagire kurwa sensemo imenyelio nigakorwa Wilfred Gose Wilson Makori. Mwanchu muligeria kiunga chinsebire to guchaka ningana gwichana kurwase kinyoro kya butori ward ya Kitutu Central bunge ya Kitutu cha South County ya Kisii ase umusayo yo moyo gotebekana kabo mukagerwa abo boibi bweche pigipigi unyaka bagotoka kore parambarabare ese unyata kabago gose unyate ko toka ko bwate chingoma chintindi mulikito Daniel Ontiri hekiranchi sembe chino gotwale ndio robotiro ko bwate Nyagosira Advin Ungaki umusae bimeka yigatwa kuro motonto imiabo basi hasi county ya Kisii kulinda oromo menyi we county ya Homa Bay nigegotebekana hasogete kuro inkamwaye abo litukuri igoro natachi tukoirena wikabuno moberoye otoka sensemeye na nigolinge ne chingoma chintindi aso mutwe na aso mubere nambara balenere ne chintu okora chamagina Ibogo chikagire gutumika haso boitibwaye wono maete na ikire saa 11 nkorangerigwa na ngakio beiro gusira amana muna na ikire gaiga nabona nyorira ari para irinda asirete akururiri okora ni megia betire okorora na miyende bamubitete emiyo ne yende bakamwaka somoto asenkwana yaba matebaye nigo baichani kuba nenjera umosa oyiga haitwa ne pigipigi yakagere kwebwa tetogeti asensemeyo bateba ekigane geswahili kyokoro bugima bumosa oyo bamuitire lakini serikali tigakoro chungusi koru naise kiagera no na bangi nambali balenge botuko batagete gukana tiago ito mwana uyu mwana unabwate kende muko muitera giagera batete ne pigipigi na ne pigipigi ebite kurwe town igaiga ne kagenda gajutoka mu mapei mate ngaki pigipigi yetari sa kwerete gaiga yari kuoro kinne pigipigi itereto asense mwende niko bagikiria egekoreke na baburia abo bisa bobotuki bobosalia DCI okonya asobotuki wabwango asekelibuna barabo mbale nobole muboisaine nembwa yomosa oyo tiyarenge yogo karakalia no gutwara okoboko gotambe ono jene na bere no gugumya mwana otari mukabara mwana okana amenyete ngocarika aindoira na asamenyete bumabe ono nje na ichanire gento kiabeire kente kebemono na mamumu abotaria chindu kuchiane na jitole gaigama na bua bangina rume nabamura bamu abombaro onyendiri umwana yaro mukabara kango nyona bagambi boka mumetinga no mukabara na ndetanya ku report no gise kende aireru nyo polisi amega ne akinga no mukabara igobona aso maene umwana otiakole ntuki ubu maene bwa tia bonyorekane tumanye ngaki abayete ko moleta kurwa mapei bagaja kumuita mbarabi mubero Nyagosira nigo rosi gwa sensemeyo nabo bisa begetaseni Kenya nchwa wika senkendo egekore bono giatiga bange na mabolio nkuribo teregetaseni kyagetembe kurega se ward ya Kitutu Central imiye bonge ya Kitutu cha South imiye county ya Kisii litrene nguruko Daniel Ontiri na mwancho muligereri haba menyi korwa ase jinsemo cha etago ipungi ya South Mugrango nigo baboligwe konyaraka bakobeka uburendi bwabo mutwe anene mwana wachinga kichabo tuko naboigo nigo banyaka bagokwanerwa achinjira cyo kurinda abana chingaki bare umutimoko omonene bwerusa ayo elio banyaka bakanekinga abana babo mbuya bali muna gutuma buligito Gilbert Kobe Baibuli basabirwe kurenda abana babo chingaki bachire ase umutimoko umutambe o December goika omwaka omuya ase chingongo au chiagusi kurwa sensemo ye tago South Mugirango nigo abarayi nabo igo bateneri ntenenera banyako bakweguri bagali ugochikolenta na komenta oburendi obwo kurenda abana ase ngerengia
bara chira se wiki murakini karogo taraga na bakorango muchando nora saba ibori umuchando nora saba ibori emeremo yo ibori tibaye manyetia tuwana na ngabono ntubwa timichando na bana no mwibori tokubori ngayo mwana bakoreteki ngayare so abaibori totekere responsibility torenda abana baitu barai bate nase umuyega bwa matangore ngasensemo yetago South Mugirango nigo bate bire buna okomenta ku burendi gucinyira ko bagokonya umurembe ko bawo kiyaere ko boyo bwabere kerari tuko chinyomba jiko bubone bintu by'abantu bikogenda kerari tuko ibinde biko report ku ibinde biko report wa igonno bukabara bwabere n'abakora igo n'abana bantu n'abana baitu igo bari batnya ko bakurwa obosemya bwa bate mu comment kana kubuke babo nabo igo bo ibya sensemo ya South Mugirango ensemo yeta gucinyira ko bago gotimukigwa gwetera na comment ku burendi ya sarongorwo irusotore ne yusubete mege menge na tubukira igo tutachage tubono tuso December tokonyara kubeka abantu abanya no murembe igo nare ngotangaza ni marufuku una Tanzania tangasete ni marufuku umuntu kutoka kutarapara sinsa isato atapate salamu asema na education iwa security team community policing abatuleti bakuru tutapangana kila bantu baite patroni kirukiano asemera nabo kona tochiamo parosinsi umuntu tomo batorasoro bongo kwenye tokorosi semunayo abande batena nigo banyara ko bakumwakira ikuko Fred Okengo matanyanya ko bagagucikoba umurayi gwense 2027 aso komenta ibireryo kumubwatesia gokinia okoba ogwekero gekyo mangana yegente kekende moroje muna Tanzania mokire moroje mune mogete natari machia sari aki omwana naboko iboro omwana mwamochaya twa mwanga munabagusi lakini omoheri oye nyasaye umubwata obo umuntu igo umwana okurubunga Okengo Matiang'i nera naregeti nara yarenge kurwa sensa munya South Mugirango e county ya Kisingo riboteregetemba malietane nche Gilbert Kobi na umanchwa omo ligero litogenderete babwatani bekiama gya Jubilee kurwa ase orogongo sese bunge ya Nyaribari Masaba yogotoka se county ya Kisii lituko lya lero niko baumirana na gosegeta ekerenga kyaye omo rwaneri bwekero kyo buraibwense Dr. Fred Matiang'i gwetera se kiama gya Jubilee nigwanyaka bakokera okwegwa kwa elibaga bona mukwanyo muraibwe kiama ekyo boigo banyarukaba abakobolia anyarukaba gagosirwa na boigo babolia mugusibwensi anyarukaba gagosoa ekiamekyo gikarekyo nigo kyarawa amono munyakerogo gwekiamekyo kurwaso bungeyo omoske Samson Nyagaka umuriki gwekiamekyo kurwase bungeyo Choashi Orora na boigo murwandi gwikerogo kyobo jumbe kurwase bungeyo omoske Bernard Obino aboigo banyara ko baba kumwakira omosike omwasiri omokoro omoske Sekiri Machogombaki ekoko kolengana munega yayo gochikorigia ekerogo kyobo governor we county ya Kisii asawa chori bone bo mwaka bwachiri bubere na 25 twanchiranire nande tugwakambia mono leaders va Jubilee party from national batochorerete omwana oito Okengo Matiang'i abe presidential candidate etoko bagera mbia mono nande mbia mono na musesedi twagambire amange asomokutano twabwate na twatebire intukoru Nyaribari Masaba twamwire tobe nyuma ya Dr. Okengo Matiang'i achori tatake iria ichanga tigera aligi chikura isiko intuntole tayale komoliga lichikura nande ntotage tikende chikure togoja komwachi onsi elia kabere as the chapter ya Nyaribari Masaba omogabana oite Dr. Ezekiel Machogombaki nero mugabana oito nero tukora leli chikura chiobo gabana bwa
27 igo twachira iga neng'ana ya moyoka rero igo twaigwananire iga ritang'ani igo tokora tebie party ya Jubilee eyo twarereire gocha baka yaikire iga rero mbuya mono sana aso kwegena omwana oito bweriroba ogoroko Matiang'i na wancha komoa a ticket yobo president Fred Okengo Matiang'i igare tribeless oyo no Mokenya tabwate kabirende tigereria abajenzi bako mo support bamanyetie kabiri abagusi ndori ko bolinga ngai Fred yare oyo no oyo ito nere to gwakere kura kiri cheito njiringa nechi nyinge arete nere ko rusiko asabege iseri ngo isarachire ngogamba tole omosike machogu o teneino bo governor wa Kisii County e party ya Jubilee igo toko mo support 100% kune party temine tinga bande mbago chaba ngare na into bali batake the nomination karibu tole tayari moche une party ya Jubilee nere tayari kwa nominations onya ko iweta nore chinguru sukago chaiga the nominations will be free and fair so kamora abe bali bande ntora ate abanga iwo moche inchu mwensi p ekiagara gusi ngwe chakaba boro jubilated it is going to be red. So we are welcoming everybody. Into no mogusi ekura itesto waka in Jubilee. Korugoro bakanse. Mwensi pi mocha motwaga che jama egara to sukumano ito Fred Okengo Matiang'i. Matiang'i gendo ge komoni talintwe nemere moya ye komoni. Korwa ba ikoyo ojichinse amochios baroche gasi ayako. Negasi inere komoni. Na umonjo morigeria sensemende nigo abaremi beke maligie chae barachikonyara kwa bakonyora oboyo gochaka matuka makari bosio kubatikana amo no boyo gwetana chitani chitani chiribwe 30 goika ase chinsemo chia Mombasa nemeri lituko lia ichuma kolengano boteneri bwa KTDA nigwanyaka bakonekya buna nigo gwetana chitani chinde chiribu gose chimi chiribu 35 nomo chirenjira gocha nonya nechinde cyanya cyangire kurwa sense ya China echire 30 gose chiribu 30 ne chitani chiribu 33 nigabanyaka bagusegeta abaremi chinga kibaranya bakonyora obwoyo bubanyaka bagotumeka buja kolengana amo namaganiyo gosokugania kwa kemeli igie chae Itaenda huko. Itaenda huko. Yeah, inaenda hivyo. So the flag of me. Chini huko.
Mwanchomo rigererie gokonyira tu asensemo ya kabiri mutimbuko niko tuguchukonyara kubato kabanera samiyenda nabo igo head of state commendation Dennis Orio kitonya kubato kurigeria lionse nya kabaga kwanekiwa AK yenge muguru tukuria Jumatatu gwikaritu ko ria rero kurinda sabonega ni ngutiga ensemeria yo mubulera asemulikito Lucas Mugaka akurigeria amangana aria ate ebitagene bitangise byonsi biribi konyara biko baterania abana siasa na mangana lionsi anya kabaga kokendera kurwa chinsemo asensemo yecheche ime iyomo bulera nchini ngoro kwaro ni toto nyangiri nsemo imenyerelie tu abaterana Wilson Makoli tomirane ase egeka ketali egetambe asensemo yegikaro kiagetembe. Imebulere yo. Jenisi baikiri ko Tanzania kurobekana. Umobisa ni ntumo bulera tosoe. Twenda kwetu. Twenda harali. Abo Tanzania tokulenga ki. Sawa, tuirendro bono. Indo chukura gusiye tenti ya munoga iga osuru nwari awakili yogi. Osuru ninki. Maneno ni mingi. Na masaa. Lakini masaa saa zingine ndio huwa machache. Usuru kwa na iguru ya Kenya ikero tutabiru nga turane kwitu. Hii Kenya iko na maneno mingi sana. Na muniruhusu 1 minute niseme maneno moja. Gani? Wakati mheshimiwa Mwai Kibaki alichukua hata baada ya kusapotiwa Kenya mzima watu wakanyamaza ni kama ni malaika. Na maino musikiki Kibaki tunataka fujo. Ikiwa unataka fujo ndio tokea, tunataka kukuona. Aye, nebo nayo noreme. Wakati mheshimiwa Uhuru Kenyatta alichukua uongozi hata wakati alikuwa anaamka saa 7 na machoreni watu walinyamaza tu ni kama iko sawa tu hakuna shida. Umusikiki Kenyatta na maine. For many a day my heart is down, my head is turning around. I had to leave a little girl in Kingston town. Na maine ngikuwa gusoka. Amoiso kabalireti. Tukiwa tulia kidogo hapo nini tunapewa kitu kidogo hapo. Nalia moisa kubaliti. Munacheka mimi kitu kidogo nasema uji na chai. Usuru, what about Muskiruto? Wakati mheshimiwa William Ruto amechukua namna hii kelele sasa imetokea tena pa. Ayu musikika segwa. Inki na ipo nukunya kugera kule tenti ya Mwina. Wale viongozi wote wanavuata Ruto. Wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Usuru kuigure. Home. Ala? Ruto kuigure mangana ya budi. Ninka. Nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Malava. Yaani mkiniona mimi hivi. Ati wale watu tunashindana na watu ni wale. Duchu musikimo tiangi uimukiyo kwa bokuru enseme ya Mwina. Tusaidia nini? Sisi sote tuko na shida. Shida ki? Sisi tunatafuta namna ya kutafuta suluhisho so that our country can be managed better. Shida ki umuski? Njenkuruli bagaga. Tingo kuwana. Yaani mtu ningeshingana na yeye ni Raila Odinga. Lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema. Kibono na yi umuski urumwe Kenyatta kabisa. Ngiye kunya kugusikia. Kuwana bono. Karabuata likondili. Raila alipenda amani. Kabiri. Raila alifurahia akiona Wakenya wakiungana, wakishirikiana, wakijenga taifa lao pamoja. Chogui. Sasa bono muski tuigure. Kabisa. Ndio musiki kipa kali kurusa jigo tukurumuno gaika. Musiki kipa njumora. Etentiye tutuliye tikrise tulubia. This nonsense you're bringing to this country. Ukuru meeting ukumana. Who are you? You think you can intimidate us? We will. No ndaligo. Usinjenda. Nche bosia. Where to the speaker, this gentleman. Era ndieto gwate ni meeting yepi. I will be this because of conflict. Naguikira nongo kero musmaringa pa. Umuru bumubure na chiruka smoka na chire. Hold on.
Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo eyo korose chirangi meyense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu bilia bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil ya wigo chire chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri kuririke iriya gatigati wekarigori iriya bantabati wigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangane duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive. Located along Kisii-Keroka Highway at Nyosia 1, Timiza School is now admitting learners for 2026 from playgroup to grade 9. At Timiza, your child is taught by TSC